Ullumikkut biathlon ski misigisassarsiutigissavara. Aana takusinnaavarsi aallaasersortarfik tassa skiskydning. Taavalu sisoraatinik nassarpunga. Tassa sisorarlungalu aallaasersortussaavunga. Aallaqqaataanerusuppara. Ullumikkut Yukoniminngaanneersoq landstræner unammisussaavara. Isiginnaarluarisi. Go Greenland! Assut! Okay. Angaj aallartiliipput, piareersimavit? Tassa. Ima assortussaat ernumiartoranngilaq. Anju? Yeah. Anju. Angaju? Angaju. Yeah. But not to me. No. The, you know. I'll come round. Kammattaarput. Anaju? Yeah. Okay. So, you ready? I'll put my skis on, then I will be ready. Okay, I'm standing here with Dave from Yukon. Tassa massakkut biathlonnertussaavugut sukkanniuttuta. Aallaaseqarpugut, aallaaseqattaalaartussaavoq aamma. Dave, ready? Ready! May the best man win. Oh. Inuiaat kalaaliusugut. Sapinngitsorsut. Angaj, qanoq ingerlavit? Tassa ingerlalluaqaanga. Ullumikkut sila silaannaraqaaq. Taava kammattaartortumik pigama, David, kammattaaq. Ullumikkut taanna pingaartinneruara, tassa timersortartoqatigiinnaq. Hey! Hey! Wow! Akornusersaaqqusaanngilatit. Ana! Kalaallit Nunaat! Okay, wait, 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 wait. Oh, wait! Suli ajoqusersuigami allaaniarlunga. Ajoqusersuineq illit nilliaqqusaannavik. Nilliartorput, Team Yukoniminngaanniit Dave Hildas, nillioraatsiarluni, aajuna Angaju Lennert. Hey! Good job. Yeah. Imermik. Tassa ingerlalluaraqaaq. Ajorsarputit, qanoq ippa? Ajunngilaq ullumikkut tassa. Ajunngilaq ajorsarnersoq pequtaanngilaq. Peqataaneq kammattaartorneq. Siorna. Aallaasersuarmi misilinnga. Ajunngilaq. Dave. Yes. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Great race. Dave, Yukoniminngaanniit qutsiarput. Studiamut teqqinaqquinaarsa.